Apakah ada amalan dan konsep dalam Islam untuk mendapat pekerjaan yang layak dan berkualitas? Meurumpok nyan keu meuruek ileumèe geutanyoe. Meurumpok keureuja geutanyoe. Nyan meunurot kiban jeuet geutanyoe. Kan? Ateueh nama meunyoe neudeungoe bak lôn, nyang buet nyan beuhaleue. Beurangkapeue jih beuhaleue. Tapi meunyoe geutanyoe teungku, payah kalon lom. Buet meulabô-labô ngon najis, walaupun gét, tapi han geubi. Nyoe lôn lakèe meu'ah. Meuseu ya, moto tinja. Peugah hana gét usaha lagèe nyan. Nyoe susah cit lôn peugah ata nyan, ilôn 3 buleuen sigoe payah pinah dawa nyoe ka hana ureueng jan. Tapi payah peugah. Usaha lagèe nyan hana gét. Hah? Usaha geutanyoe nyang berlumuran deungon najis nyan hana gét. Sehingga lam masalah meukawen geutanyoe keuna seukupu. Kana? Kana deungoe-deungoe? Seukupu wahé keu ureueng tanyoe kana? Nyan geutanyoe ureueng agam nyoe, geutanyoe yah, yah chik, jeuet geupaksa cucoe geuh, cucoe bak aneuk agam geuh. Ha, ayah jeuet geupaksa aneuk dara geuh untuk geupeukawen ngon ureueng agam nyang hana galak peurumoh, si inong, jeuet. Tapi na syarat. Salah saboh beuseukupu. Seukupu. Nah, seukupu. Bèk yah si inong ureueng teuhoreumat, yah si agam buet hana, nyoe yah si inong keupala sikula. Imum chik. Hah? Tokoh. Hah? Kuasa treuk. Yah linto barô, buet peugleh-peugleh èk. Hanjeuet. Kon hareuem, hana göt. Nah, tamita jeunèh usaha nyang berlumuran deungon najis, hana göt. Punggui-punggui dara barô, nyan kureueng göt cit. Tapi meunyoe hana ata nyan, nyoe bèk treuk ka hana ureueng nyang punggui dara barô ni lôn singoh. Meunyoe seubai jih, bah peubuet lé gob. Peubuet laén-laén. Kan? Meunurot kiban ileumèe geutanyoe, meunurot nyan meurumpok. Teuma buet nyang göt geupeugah meutukang. Buet nyang göt meukat. Nyan buet Nabi. Eh? Nyan geuyue. Beujeuet ileumèe peutukangan. Geutanyoe ureueng agam. Nah, beujeuet deuh meukat. Nyan göt. Saudagar.